Aphrangsi pini ladak kachetong korte atum an pen Duarbagori Terangpi abitung atum aphan kachoro pilo. Pini jasemet pen itum press meet kephan nangkok alam abang ke lapu henlo. Non Deithor, Rongbonghat, Rongsali kekangdong along kasuli bom a-situation aphuthak si pini Terangpi abitung atum aphan chophan nangkok. Lasi pini jasemet alam abang ke lapulo. Non kasuli bom a-situation pulo tangte, jo la non CPDMDK atovar ha phisar phusar pen Dolamara, Diring, Kohora, up to Chokihola arat atum akar-i thektik atovar. Laso atovar jongsi nangtangtanglo pulo tangte lahenlo, labangso arlok along kedo arat atum chethe arilo pusi chelakha pon. Lasi labangso atovar along keklem un ahut sangti arlong keroi pen danglok. Komane abari abang ke arlong dokok tahai, komane abari along abang ke sangti dokok tahai. Lasi halatum kachojor kacholang along sitame madu korte mate angjir atum sitame kapasik sartun abang avedet asonte pusi nelitum ahin pen choningri padopon. Lapen penang an ahemtun atum ke Duarbagori along mate ke Deithor kekangdong up to Rongbonghat, Rongsali laso area along an abang ke sakori kavesi ong, methang methang akeng kacharjap, methang methang bari bithung pen kachepareng, asomar asomar school kapadun pen danglok, hemtun kachelana kadokave an methang bari bithung pensi kachepangcho saide. Apotsi komane abang ke chek chojor tahai, komane abang ke arlong chojor tahai, mane abang ke sangti chojor tahai. Lasi halabangso kachoklem kachodam along abang thangnat keban kebeng kephan kavedetji aphansi bangphutin aphan sitame labangso arlok along kedo akorte angjir atum aphan sitame Duarbagori Press Club abitung thoi pen atum aphan ahin pen nelitum choningri ponlo. Lasi bikhekkoi pini labangso amei kepha pon lalo, non hejong Kahori sai eco sensitive zone lake 10 kilometers pen non 1 kilometers ansi enponchotpo pu labangso alam ta non chethang duklo. Lasi labangso 10 kilometers sitame Deithor kekangdong Rongbonghat laso area an abang ke halaso 10 kilometers ta nanglele. Lapusi ilitum kadokave ta choklem chodam pun long nangji lapen lahin lahin itum ning kacheso avedet nangji lapen ning keho kephi avedet nangji. Madu le choklem sitame pachoklem nang, alangtum sitame methang hemtun kereng aphanlo, methang asomar asomar lo pachari pathekji aphan tahailo. Lapen anpar sitame non la CPDMDK labangso atovar construction suli bom, labangso atovar along jasemet pet arlong kenangji ta do, komane abang ke arlong chothok dun ingtung do tahai, mate abari abang ke arlong dokok pen arlong kachothok dunji avarsai ta cholong dun tahai. Tangte halatum sitame nelitum hoi pen abang ke pachothok dun nang, pachoklem dun nang, lapen jasemet pet laso atovar sitame tang peme nangji, lapen labangso atovar kepatang pemeji ke la ilitum arideng si do, ilitum arpu do. Non pu Singnar Sangho kaningje alam along chedon dunlo, athema ha non pen te akai pen ta kekangdong, Rongsali, lapu Daihori, la kadokave laso adang an ke, mane government pen ta la-an avarsai longle, lasi ako longdun pusi ta chepador un-e, lasi neli pudamji lahenlo, la sangti arlong kadokave heng pini pensi kechojor pensi monit atum asomar aso school paporhi ahem arit chiking pirthe dak pensi keklem, lasi kadokave aphan ta choningrilo, laso akam along kadokave amonit ta badha dundedet si akeme. Lapen kebadha dun atum sitame alangtum le nangkepi-oji kali pusi la neli ahin hoi pen sodak pensi neli pudunlo, mane pachinidunlo. Nangke lugu. To, tangsi Terangpi abitung aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi lahelo pini akenangsot alamthe, mate mo alangli klardak pon alangli Singna Sangho tame labangso alam pachini mate paklang ponlo. Si labangso along alangli along itum chedondun alamthe lahelo. Lasi ladak abangke Deithor, Deihori, Rongmonghat mate Rongsali arlo abang nelitum bari kethung choklem pen methang asai kechoklem bari kethung lapen kisuman atum karbar choklem atum do, lasi labangso athak aphuthak along kadokave chedonpet pen nelitum anuttin sitame keklemji aphansi labangso alam paklanglo. Si non ladak sitame Hanboka along sitame pressure bohai ponlo, lake kaprek aphan kali, ilitum ahavar mate labangso CPDM DK atovar kepamesenji aphan si labangso pressure sitame bohailo. Si ilitum abiri bithung angbong along sangti arlong dokok tahai mate do, lasi labangso kachejordunji aphan abang ilitum dak tebok hek. Lata pressure sitame nangbohailo, lasi labangso kachejor kacholangdunji abangke ilitum si avarsai dolo, lapen kadokave sitame rat chari atum asong sitame, hamphang asong sitame chepasiksak se pin pen labangso methang bari bithung arlo kedo asangti arlong abang ilitum chejordun longnei pusi neli ahin pen ta ningje dam. Lahelo, lasi ilitum ke bangso havar along Deithor havar, Barongsali pen chenglok ha Rongbonghat Deihori along sitame ilitum lahai kisuman bari bithung ahormu lapen arlong sangti kechejor pensi kachepareng atum ta do, osomar lo kepacharli kadokave lahai aphan sitame lahai pensi pacharli bomlo pen ha komantu akai pen sitame pusi chepareng bomlo. Si non kevang an sitame lason keklem along badu sitame chekham khe kedia ason de mesen pusi matha damlo. Lasi labangso non CPDM DK atovar keklem bom along akenang dopikji sangti arlong abang lasi angtan kepon ita kalidet, athe ilitum abiri bithung ahormu pen ilitum hem isi ahormu le lakha damdet achok. Lasi labang ilitum methang jongsi padordunde pute angtan pen kaprek ading vanji aphan ke siksak dokok apot. Lasi labang ilitum padordun nangpo, lasi kadokave aphan ta chekham khe khe pin pen lahai abang ilitum chepadordun nangji neli ahin pen ta chiningrilo.